Tatak matuhan perpunguan nami karua seni huriam nadong di sektor Sion. Nasay terus malungon pakulingan ni hatam. Ay huboto kami ragamdo na huadupi kami di parnguluon nami. Alay mulo say hatami alay Tuhan na manukuli kami. Disido kami alay Tuhan. Buy terus mardalan hobar tulomo ni roham at tungasima roham. Pasaor homa to kami hatami. Paso-paso ng ingananon. Na pinaradin ni keluarga si Ringo-Ringo Buru si Regar. Gabi inganan pamujion nami diho. Atong marsuara maho Tuhan di kami. Di bagasan Kristo Jesus. Amen. Tajama dihita hata ni debata. Sian surat ni Apostol Paulus mandapoton huria Efesus. Di bid 26 ayat 21 saharo di ayat 24. Efesus bid 26 ayat 21 saharo di 24. Boleh dapat dita sudah? Tema tajahama markati sore kita. Alai pabuaun ni sitikikus do tuhamu saluhu nai. Asa diboto hamu nama sadiau rodi uloku. Aibana dodongan na hinaholongan jala parhubas haposan di bagasat Tuhani. Dame ma dia kadongan dohot holong ni roh harap pon haporseaon siat debata amai. Naksihan Tuhan Yesus Kristus si. Imasahat na. Nakuboto. Buahit ano ang ibagasan par saurat na ibagasan ngulo si Gano Pario. Usug ko majohita. Riko dua dong ali-ali. Solmet kano pegwarri. Besti dohota kanasing. Dia mahura riko di bekamu majo. Kay nataw majo. Buah sa pala rikoti. Buah? Teman curhat. Bino cuma julat tong naba. Ay manang nabuha, dangadong ngulu na sorok persoalan. Alay mulung adong dongan diba curhat. Tabu do pakilalan? Tabu. Si patada nga pada elus na nariko diba. Alay adong manangi honiba. Abigi juba. Apala sosak kulala. Holako naman na huwaposin na. Todo tong ibigido. Alay ba memang si pata dong anon. Adong ko na sujujurate. Daksetia. Kolap pinabuhat ibana, sugok ngasahat. Anggo rahasia nido, yaudo sudah itu kentor ni mana buti. Ay si pata maulo haposan. Jalan na padua kon, memang ali-ali ordo, buy gabi tabagugon iba. Ahola binereng iba na robuti labung iba, gudak si taunon diba mauliate matahe Tuhan. Adong godong aku hape sidang ngolonon. Ay nahatsitan, adok si taunon, dangadong dongan. Adok si paru kilono ton danga dong-dongan. Iban na macari kok de. Iban na bere kamu na donai kola pajumpa kamu na doho solme munai. Bahiran na taburo pakilalan. Itor hiran na sudap. Itor hiran na selesai do persoalan. Ino man na gudang kay ibu wala palu wala pajumpang mengenai dia. Tahu coba selfie johita. Iba buti. Baru toripa masuk batu status. Kami bersama solmetku di sini hari ini. Torne mana buti itu. Tabo ni pakilalani doi. Jala do honokku do. Marhite ale-ale do ulu si pata dapat ni ba motivasi do semangat. Ay toribana do menyemangat iba dalam segala hal. Toy makidan. Manang nabuhape si taonomi manang nabuhape na cimi ingot. Aong gua do ngambu. Kada budi. Alani gabi motivasi semangat mangalihugugo di ba mga dubiak kasi taononi. Ini mana kamu dalam perkembangan tidak dana pe si pata marhite dongan na do. Hatop tabba na binotona. Hatop tabba do hota kaparsauranna. Ini mana kamu na mada. Boy do jol danak secara ilmu pengetahuan. Boy ranking ibana di persekolahan. Alay mulu danga dok parsauranna. Buado. Ini mana nahadu godo honon. Molo pala dangadong jaringan, dangadong relasi, boy do zolma maloy persekulan na alay boy dang pala berhasil di bagas nguluna. Alani do natabuan maloy ba na persekulan na mardonga pejago, jalo do kadang na survive.
Itu banda berkamu nama olo do jolma pas-pasan do persekolahan ibana ala pardongan lebih berhasil. Jadi itu banda secara ilmu sosial pedi go. Siapa mau memenangkan masa depan buka jaringan selebar-lebarnya, seluas-luasnya. Iko boy do iba berelasi itu sudah buti. Udah manuang dah, hita penuang icerebonon. Anggodang boy hamu berelasi itu halak na yunon. Tuma aku may mulak ba. Ay na boy do hita mardonga tusan mardonga tusedu tabuma. Alayon olo do si patato tetangga be sodum. Ay na warum nang jolman yon na rohim begasan. Tunay sa pinjabuna. Alani do bahano ba membangun relasi to si bagasan nguluni ba. Alani audo do honok ko do hita sa guru dia udo sude. Dang boy do honok kumanang natuisi alay au molo hupature diriku, hupature pakateyoku, hupature pangalahokku, au gabi boy halak na dipercaya dalam segala hal. Tuise pe ata ho boy na mardonganon. Alay ngo memang go halak kita tidak pula siragu honoto di siete. Bahamu manuaeng. Ngai boto hamu bahasa Cirebonon. Bahasa Sundon, ipersajari hohiani. Satokin do terikuasai do ibuti. Ima hebat ni alat batak memang. Nah hatopan mardongan tu dia peta hosudi. Jalan dia benda berkamu nama. Aku saya udah gejamitaku. Alani do manak tu dia alat batak memang survive do. Ay turbui do hiran nang liling masih tada buti termardongan buti. Luar biasa deh. Nah imana nang berengotai bagasa turpukon. Sebetulnya si Paulus kan marukil lo. Marsitaonod do. Ay di penjara do ibana manurak suraton. Alay berekamu nama atik pe di penjara ibana marukil ibana marsitaono ibana dan terpuruk ibana ala ni parukilon nai. Ala boha adong dongan na. Isi mai sitikikus. Iberkamu do isi bagaimana dia bersahabat dengan sitikikus. Buai do. Ala ni na perjolo do honok kusia turpukon bai jo dirim gabe sahabat yang terbaik kepada siapapun. Unang dongani dongammu holan alani kepentinganmu. Anggo sol masoni mardongan. Idongani holan alani de binua na. Alai holan dapot na binua nai. Baik to ditinggal lo coni. Alani pareso maso diri. Boha sahabat na setia de hoto dongammu. Sahabat na terbaik go hoto dongammu. Una kola kala puteni. Alai pareso so dirim. Boy do mainom mu dirim gabe sahabat kepada semua orang. Toy, separe so diri bema jo ida. Boa. Bodo kenang. Unang jo salah kalak. Manang nabo hape ta ho modella. Alay boy do bainom ho gawe sahabat na benar-benar setia manang nadang. Berkamu si Pauluson. Itor langsung gedok kon ibana. Anggo sitiki kuson ale-ale na hinaholongan don. Dak sitiki kusumandohi. Ale Paulus do siya tonga-tonga ni parukilon nai barani ba na madokon sitiki kuson ale-ale na hinaholongan don. Ala dihir alay bana. Dia boleh terpenjara dalam segala hal. Alay dibereng ibana do boha holong ni sitikikus tudongan na terpenjarai. Sugari dak zol mana setiai boy do gabe manabay hasusahan ni si Paulusi. Ay pada saat itu Paulus kan penjara ibana la di berita nauli do. Lapatanna itu adalah sesuatu yang membuat Paulus ditangkap adalah fitnah dan dialomohon pamareta pada saat itu. Acugari tabeban informasi na sotoho, boy do tababorat hukumani. Ale berkamu nama sitiki kusi. Boy do ibana terus menjadi sahabat yang benar-benar mengasihi sekalipun dia tahu Paulus itu ada di penjara. Sonari suku dirim. Boy do hoga be sahabat di dongamu nama rukil. Boy do hoga be sahabat di dongamu na menderita. Anggo mandongani di kita bodo orang arok pola persoalan ni. Ay persahabatan tau kan isi do gudang. Berkamu mah mangaluli dongan mekel murado. Ale mangaluli dongan susah pinjam mah. Ini mana berengamu nama uji madongamu ditiki marukil ho. Dongan di mana manang nadang. Ay sarupa do pertanyaan no ni. Eta bu pertanyaan. Ijabunise. Cesta, enak. Hola dangi, boy doasing boy. Alani do menodokon, pareso bejo. Boha, apakah kita ini adalah sahabat yang benar-benar mengasihi? Molo tado kita sahabat na mengasihi, kita bersahabat adalah tanpa pamrih. Dangarong na marpabuati. Ay holong iroso na marpabuat.
Berkamu na holong ni rohani Tuhan ini. Tidak ada yang mau diambil apapun dari kehidupan kita. Kita ini adalah manusia yang lemah dan berdosa. Ale terus doh holongi. Setia do Tuhan ini. Setia. Alani molo tido kokodo ho sahabat na setia. Sahabat na makaholongi. Terima sahabatmu itu apa adanya. Memang sodo persoalan na segarunay lebuk si pata maul jalon. Ini mo nak kini pengakuan ni ng buru regaron. Iboto ni nang ko na modik tahe. Ma. Basa dang mula kinang niko. Tak sampai hati au ba maninggalo na mata jabu namyo. Nereng ma. Memang kolong rohana na mata siring-oring bayan. Lok ko tiba na muti. Mudar ray sa dunga lao. Tak si bebe ni. Be gudang ko inay na. Eto yung mabe. Ako pa nga pala mudar hudin na ito. Galot so ni. Kaliber kamu nama. Holong ni rohay. Bisa melampaui batas apapun. Dak para ito nga kasulmaho ni. Ido halat na makaholong ni. Alani do honok ko do. Molo para ito nga do pay homardongan. Dak sahabat to. Ako masih cerita majuitan ko sondo. Ulo do nga posoro ha mamering buti. Pas may tiki na binereng ma. Galay may betong mamering. Bepua. Iban na ber kamu naman. Dihalak batak. Makatay manangaha petaho si atas ni si panganon. Halibuy do may basihianatan. Buy. Ngarap mangan. Bereng ma. Iba na do mga manuhori baksum torus. Eta ba? Malang baksuzuin na. Iba na do manggarar. Halibuy do may hinyanatin ni. Buy. Sebar kamu ima ngirin na manguluon. Ala yang ko sitiki kusodo. Terpenjara petaho si Paulus. Paulus bisa menyaksikan bahwa dia adalah sahabat yang luar biasa. Tuani madok sitiki kuson. O doano na pabua na Roma dapoto kamu na pabua ho taringo tu ulauku do ho taringo tu namasa dia. Sebenarnya kamu hebat nah. Alani dono kumatuita. Jadilah sahabat bagi siapapun yang mengasihi. Lalu yang kedua, sitiki kuson dak kola sahabat nama holongan. Alai sahabat na haposan. Sahabat yang layak dipercaya. Tak kau tu berkamu nama nuai. Isi mana nuai boy zolmon. Na benar-benar haposan diho. Aisyah tapi segala permuda rondi bapa tahu. Wah layak kau dipercaya zaman. Oh lo las mudar di be. Mani gaiba. Aun nai sahabat. Alai bayar kamu nama. Bagaimana Paulus mengaku ini adalah sahabat saya yang saya percayai. Iba na dong kepada ni ala batak. Jono pertubu. Ujono kasih patah. Perhudul. Ay dong perhudul libay. Ina maniye tong nabuy makilala iba. Mangatusin na dihilalan iba. Habay si patah dong atubui. Ulur permudaro na ladau do hotakana banyak alas. Ala yang ko dong perhuduli. Itulah orang yang merasakan apa yang benar-benar kita rasakan itu. Jala halak na haposa ni ma. Manang naboha petaho. Tung berita nauli do berita si bawa-bawa ni taringo tudongan nai. Ngayon ko zolma. Hola tiki di julu ni sahabat nai. Ingok beda. Manang nabuah peda buah. Hola nau do nabui dongan. Hola lewat siya ni. Ayaw bisa betul lah dah. Atik pesono kau tu son. Malala do rohak sa betul lah baynon. Ini mana son ni? Bayar apa sampai? Ang gulo do hupiho makatay hahurangan dongamu dak sahabat na haposak ko. Iban na seorang sahabat dang boy berengok ku celah ni dongakku. Iban na sahabat na haposan mulai hatay bana dongakku do tersinggung. Ino na haposan. Ayo nga hatay ido ko sahabatmu solbekmu alay do mo say makatay. Ayo ngo zolma tusan nek tebu. Urok matuang mula kapangalaw so inak silunganan ida. Toy mahola pasumpak ko. Tor tangiak ko matoy matuhan pergugoy mamangadu bayon na memang mabuabe hina mazolmanyo tornimu masoni. Tak silunganan ni. Yo pinuay saway ko boy duhamu benar-benar masih haposan. Baik ko boy dah ngarak martangiak torus. Tangap pengamar si tol-tol torus butirap. Ala yang gotong ko penay sono rupa ni masih hata-hataan. Ya habi. Sarupa do pesta na do pesta, iba na magkatay. Ay memang dah.
Jagalah kami jaga laun nin ni mani pesta na dui. Wah, boy dong kapag mau dirim. Ama jauh sudah kusukun. Boy do baino ko hamu sahabat, boy do baino mau sahabatmu. Boy do. Alay unak kata ya mau dah. Asal mereka muna hatop dui. Ang dah ba? Apa lepas di tanami dui? Tidak. Alay ano ni se, isi perjulu makatai. Tunggu ko. Sebenarnya kamu semuranai marga dari mana budi? Selai dah, molo sahabat na haposat doh, unang doho to makatai dongamu. Ikonod dingamu. Jalo ni mereka kamu nama. Porsia do si Paulus, di mana? Porsia. Nah, imana perjulu saya turbukon. Baru napa dua hon. Kan itu ridoko do di sini. Ujajo di ayat 22 nih. Alanido husuru ibana madapotok kamu asa dapot botomuna namasa dihami jala asa diapuli rohamuna. Ikut dohita gabe halak na bertanggung jawab di sude ulau nasahat hita. Si tikiku son ngadi haporsiai Paulus ibana omma husuru madapotok kamuna. Alabwa. Aidang boy si Paulus madapotok kuriai di penjara ibana. Alay sahat daw di si Paulus sahat tuhuriay sahat marhitay se tikikus masyo tabahin nuay renungan besar pakai mau Tuhan gabe hasasaw ni sakap doho lomo ni roham ay dak sudah sahat barita nauli dak sudah sahat apulapul tuhuru uriya Efesus ala dok si tikikus ala ni dok matudirim Tuhan pakai mau hasasau ni sakap doho lomo ni roham mana nga hapeta ho ulauku di bagai seperti bion. Tolong bagi semua suami sebagai suami pakai statusmu ulomu sebagai suami ikon hasasau ni sakap doho lomo ni roham di bata. Unak pikiranmu, unak gogom, unak seleram, unak pikiranmu pangasahon. Ayon karena jojo do hitaon mulo amay bana yetong imana ikolong mo na masudi. Iko di mana masih ulu-uluan. Alay tugas seorang ama, aidokon. Ama ido ulu di rumah tangga songon Kristus ulu ni huriai. Atong molo songon ni sahala ama napa sahaton ulaon na. Songon ulaon na pinajalan untuk Kristus. Ikon songon Kristus ido imana makaholong rumah tanggai. Sebagai ibu besongon ni mah. Ulahom mah. Molo sebagai ibu doho di tongah-tongah ni rumah tangga ingo mah hodo mangurupi amata pasikop penariko ibaga saja bui manangah petahona di jabu ulahom maulomu songon pertanggung jawabanmu tu Kristus atong molo songoni seorang ibu tinggal di rumah tidak akan pernah rumah itu kehilangan kasih sayang dan dorongan karena ada seorang ibu. Argo goma putih ai per 3-3 dua wamang. Bah bodo ulomu sama per 3-3 alai gabi hasasau ni lomo ni rohani Kristus. Per 3-3 maho. Bodo mangaluli pangomongan. Lului pangomongan alai pas bayan atong. Unang songo timbangan ni hutanami. 2 liter anggo siya gijak tonggo perengo sa liter ati pangaribuan. Persoalan na naitarunaw do songo dia perlojong atu bagay sa buti. Unang besongo niya to. Silakan berdagang. Alay ngo mah. Ulaon di debatado. Siya debatado jalo ho ulaon mi. Di kantor manang na di dia betaw. Boy pertanggung jawab penota. Iko pertanggung jawab penota. Alani manang aha betaw ulaon na di bagasan nguluon. Iko kurajumi. Ulaon na hujalo do siya debata. Alani iko ku pertanggung jawab po siya debata. Aulah seluruh aku memerek kita dari minggu pesta taibah. Benar-benar mersiadu kita patupahon hobar tu gugutta. Jala memang idodak sita muni hono to gugu. Ayaw biar gorong sutung arong rosi cirebono sangai naro aku rupani amar pesta isi unang maju minggu kita. Hati-hati kamu. Sutung gabi buat Tuhan ida narong dihamui. Ay ngay liyon. Kan itu? Au dokon. Siya debatado tajalo isude. Siya debata. Taruh do si Benon. Wah pesta biar kamu nari minggu. Hobar tu taruh na bedo. Anggo man dokoni nari minggu pesta ima pesta rakyat atto. Sedia peta hona bui Benon nai baen.
Jadi pertupat na belga, pertupat na met dari minggu, saru baru sudi kan? Punya amat sudi. Alani, iko ku bertanggung jawab pemanang api tahun nauzalu baga sengguluan. Karena saya terima itu dari Tuhan dan harus saya persembahkan untuk kemuliaan Tuhan. Alani do molo adong diulah hokoi baga senggulu unak setengah-setengah. Sikok bahen. Jalan marsi tutu. Ayaw ko zolma, iulah ko nuluan, nalay satong-satong rohana. Baka unga zonang da. Molo satong-satong Tuhan ni makaholongi hita. Taksige roham. Bueno, voy a resumir, sikop mo pakaholongi di bata di baga sanggulut tabi. Sikop. Tangan dong nahumurang. Jala do honok kudo isu di perdalanan ningulukon panarihonon di debatamay. Paidoran na ni alaman ni mata siri ringobba. Barak ko to na ngamang noay. Pas paroni sa hitin at tuari. Ay kan ulo na mahira na putus pakilalan. Laon na maray na roha buti. Alay gudang goholong girohan di batay. Gudang. Kasi mereka muna acara ni debata makaholongi. Goy gudang ibatuduhon. Alani molo songoni do tarajumi bagasan ngoluhon. Tolonglah apapun yang ada di dalam kehidupanmu lakukanlah sebagai pertanggungjawabanmu kepada Tuhan. Jalan horok kudo molo sudah hita manggulakoni. Isi do tarida kualitas niwolu do parsauran dan mengga di bagasan ngoluhon. Itu banda jangan lakukan sesuatu hanya karena mau mengharapkan sesuatu dari situ. Alai baik mai gabetan dan dipersobommu tu debata. Alai molo udah emma. Apapun yang saya terima dalam kehidupan ini harus saya laksanakan menjadi persembahan saya kepada Tuhan. Sarupa masudi berengok perdalanan ninggoluon. Ala pertanggung jawab aku tu debata. Jadi berkamu nama di sini survive pita. Ayang go sinadong adodoho dia berkamu nama torido ukura kuroa. Wah mulung agok hepeng. Gok artai ho. Abah ngai bagaimana ukuran mulas roham? Belum tentu. Godang gojolma mamora ibana sude. Ale ngadong sikop milas ni rohana. Ale audo honok kudo. Mau diante matuhan di bagasan golukku no aingon. Om pasu-pasu na sikop ibagasan golukku. Alani pakeokku maon gabe parsombauku natakas tuho. Tabu mana mangoluon. Alani do honok kudo. Una kaya humurak pakiralamu. Menikmati majalo akan nabu di jalom di bagasan golum. Alani do tanda ni holong iroha yang dewatai bagasan golu. Atau pakai baik begini. Nah imana pa dua hoset turbukuto. Baru na patuluhon. Ngolu ni halak na porsea manak sa di hari petaho. Hidupnya harus menawarkan damai sejahtera dan anugerah. Dang boy morot ngolu ni halak na porsea. Molo dang gabe si buat damai bana dohot asini roha. Aber kamu na marukil lo Paulus. Aleber kamu nama. Damai di debata ama di ho do tolong di do hotasi di rohani debata ini benar. Jalapatan na paru kilo ni dang boy mangabati jolma patudu ho kualitas ni goluna. Mereka majuda ibagasan golun. Na seringa kita mengatasnamakan penderita gabi lomot tamado si dohonon. Duko tersinggung kalak. Ai hobak si botohono bang gudangi paru kilo no do mabeni. Je maksumu ala ni gudangi paru kilo mo lomo mamado khatam. Oh, nggak ada boleh. Alai manak sa di hari pe situasi ni ngoluku pakatayoku ikut do pakatayon yang menawarkan damai sejahtera. Aina jojota jolma holana laci rohana tersinggung gimana lomo-lomo nama dok sidohononna. Alani halak batak mandok julun didilet. Ima. Ya udah sembarangan mandok sidohonon. Buah haci do rohania molo udohi. Ya ada pikiriamu hai si patah asal pindah dok go buti dukun arok persoalan. Mak madai dada. Ada kurip udah baik kok kacik roham. Besonari tabi sudah. Iko si buat dame. Hitung-hitungan di rumah tangga biar kedang dah. Iko si buat dame. Ai wado beno namak si buat dame beje bu amat tani beso hasia indak dang urusammu. Urusammu dirim do. Ayang gue ini tabu-tabu, songoni ya pola persoalan nih. Ini benda membuat dameon, udah matuhamu konsekuensinya bersedia dibenci. Baru sanggup berita tuh sih. Kan itu nih tawaran di Yesus terus.
Dia menawarkan itu terus. Itu emang, unak pola saya ukur-ukur. Pagudak kui ta mangetong-etong ido mamuteni hala ibaga seperti bion. Alai mulak ko tu dirim. Boy do si buat dame do lasnya roha man nadang. Para kau maju nang jabu. Molo masa hagut turun. Boy do si buat dame man si buat para si tabai persoalan do. Esta pare subida. Alani ulak kala bereng ben hudok. Pakai au Tuhan. Gabe si buat dame di situasi menengah hapi tahu bagasan gulu. Iban na molo kala man dok kadang adong memang dame jabu namin na. Tangi jabu muna sorong dame, ihoro na sorong dame. Alani dong gak usah tunggu orang. Songo Paulus somma, bo hapi tahu suasana na damai sejahtera dan anugerah cinta kasih adalah damai yang ditawarkan dari kehidupannya. Toh emang ulak ni maju bui upat orang, orang si sukunota. Harus kurang perjual makan ini. Tayo, kau maju. Masih do si hata honam muna. Manangau maju manuku kamu nada. Do mabain ubain na maul si patazolma mangulah dami baga sanguluna. Pagka maju alus. Ego. Pag udah kuho menghargai dirimu. Apalagi di halak Batak, au pi buru ni raja udah. Merasa ho kebak sadongamu. Emang isi kurang ibana. Hutan dia dodo upungi. Ina musimat to. Alani yang dono kiri benodok kunaing nak kiningan. Memang ulu udah menyakitkan. Manang nabo HP taho. Kodo tawaraku. Di mulai sonari, wah ulu doho majalang halak nama kasuguh ko. Dia minimal songonor dah, amak padita, imana maul hula. Molo maul di hula hoi, minimal unang bemana be persoalan. Boleh tahu? Iko boy. Ay kamu cara ni Yesus pe, molo lamborak buti ulu menarik diri di mana? Hari bertemu Yesus ditinggal di mana? Sudah Jerusalem. Lalu mana tu Kaisarea? Menarik diri jo buti. Unang jo paksa sih. Tahu nggak sebulu si boto asetan di mana wise. Nen nahodot to. Ego doi. Tarik jo diri buti. Mulai istilah sonari kuling daw jo. Bohan yang dapat jo buti. Unang apalai mo mai imo hopot sudi. Ima. Namang iyo tama mo se. Buasa dang ulo ang boy mardame. Adong ko zolma na murakat si rohana. Isi masoni. Adong so? So buado pinga tersinggung. Aw saya udah gue jamitak kuda. Isi halak na murah tersinggung si gijang roha dui. Medo. So buado pe. Udah bah dokter terima so ngononin. Ya ho nga buah huruah. Hai kan itu? Iya ni apa sa tete si patato mah. Antara sutung orang murah-murah tersinggung sudah. Tang bah, angbau. Kacik dorah aku bah. Tak kira be walami bang seliling mengulu so ngononin na umacit siani ngai tahu ko. Senai bain so. Bahasa ma pola uru ke bebe betu sunari. Apalagi untuk mata namu seri dok koconete. Tahu Pak Ucok tak terterima udah. Ingok mau deh. Di mana buti? Apa tonggo be suami mi? Abu katiomu? Asui, pasai. Bueno, boleh melupa kakato? Koneksi di mana? Namang yun, muludang ulo manukun. Buasa mawa hita gabi dang boy maul gabi sahabat tu halak. Saya halak ta paima. Au jolo paima suba. Waduh boy dodongan ni mang nadang. Aima ego sinakyan ni dudi kan? Aima. Alawa ukurat tadirita. Aneng bersahabat totong kebutuhanmu dipikiri ho. Kan itu?
Hapeber kamu nama bersahabat dak kolak kebutuhan di ba. Habe kebutuhan di siti kusuruh tu si Paulus penjara di mana? Ang kebutuhan di Roma siara pononna. Dalam kondisi nasoni. Alayasa buasa bu ibana gabe sahabat. Ipakai ibana dirina iko gabe penyemangat motivasi auto bayan. Kamu tak geser sudah? Una kebutuhanmu pikiri. Una keperluanmu pikiri. Alai pakai jo, roba jo orientasi. Au iko gabe marargan no tu bayan. Seharusnya ikono do si pikiran ni ala na porsi kan itu. Iko tabado gugunia na no molesiau. Iko tabado no semangat niya molesiau. Baboy ita soni? Iko boy. Ima sudah mulai jo. Molo hurok no eksel merite turpukon. Jadilah sahabat yang benar-benar mengasihi dan dipercaya kepada siapapun. Amida, unang menunggu dah. Alaikum menghadirkan diri. Ikom memiyakkan diri. Iko gawe halak na benar-benar menguatkan kepada siapapun. Ya lekoni do hita, unak situ jang nagadap. Iko sitogu na zongjong go. Perte. Iko sitogu nagadap. Bamse. Si pahehe na hudul te. Ido. Iko na menguatkan do buti. Ima. Erong gozol ma hon na sitogu to guon. Sarupa de hon na si garar-gararon. Hona si panggar-panggaron. Ablok ko may buti. Okay, mato ka mataw mazorok sila mo ka bang? Tahu ada minimal mengguga mau duhita asa berubah sikap. Molo hapor siaw ni dak pasif dah. Dan menunggu alai proaktif. Baru kita menghadirkan selalu yang terbaik dalam hidup. Pas-pas itu kata mahita, martang yang mahita. Jakoba di bagasa Yesus moliate Tuhan, dihatam nama makulingi kami. Jojo maul tutuale Tuhan, hupiak kami diri nami menjadi sahabat, teman ale-ale, nahaposan jalan na makaholongi ibagasan gulu nami. Tumargugo do si Paulus. Ala adong si Tikikus donganna. Dia adalah sahabat yang dia kasihi. Sahabat yang dia percaya. Pakai mahami songon di si Tikikus onale Tuhan. Dan menunggu kami. Dada hola mementingkan diri nami. Alai kami harus mampu menghadirkan diri kami menjadi sahabat yang terbaik. Sahabat yang menolong. Sahabat yang menguatkan kepada siapapun. Lumubi di tonga-tonga di persauran nami na berbeda dalam banyak hal. Ikon gabe halak na pakiom kami menguatkan relasi. Jala ajari kami Tuhan. Manangah tahun na hula kami. Tadda ni pertanggungjawaban nami tuhodoi. Songonido si Tikikus. Disuruh si Paulus imana madapat to Kuria Efesus. Gabe pangapuli ibana di sini. Dia benar-benar menanggung jawabi apa tugas yang dia emban. Naeng mangulu di bagasa tod di nasongoni kami. Diajari Paulus do kami. Anak siya tongani parukiloni. Dame do hotang sini roha. Ido ditawar ho ni mana. Ido diparbui ho ni mana. Alani unang diabati parukilon nami kami Tuhan. Dan menawarkan damai sejahtera. Ulaw natakas doy di kami. Atau posro hanami, pasikopomu kami saluhu na di situhan. Unang marpabuat kami mardongan. Unang gabi halak na mengkhianati kami. Alay gabi halak na sitiya mahami. Mauliate matuhad diho. Ra mahami manangyakon, marhiti pertangyangan namion. Amanami, amanibitti situmorang buru tapubulon. Na dirawat nuayang di rumah sakit Gunung Jati. Dakuboto kami kilan niya manamion. Alani tuhoma hupasahat kami. Dua tolu halak mangido. Tangi honom mudo kami. Hatam doy na huhapor ay kami. Alani sudima kami mangido. Pasu-pasu amanami makamunako kasehaton na. Padaw nasa sahit. Pasu-pasu kaubat ni dokter. Laho paulak ko kasehaton na. Pasu-pasu manang keluarga sa luhut na.
Songonima nang opumoses pajaitan buru silitonga. Natoong nuang marsahi di bagas nasida. Pasu-pasu Tuhan. Terus madiparsiranggutok ko. Asa marhiti supang na hama malum hasisikop ni hasehaton na. Pasu-pasu ng keluarga nasida sa luhut na. Nyonya si hotang buru silahen. Natoong marsahi nuang. Pasu-pasu Tuhan daw ni na. Paulak kasehaton na. Asabuhi kami musyali Tuhan, marsaor songonon, pasu-pasu man ang keluarga. Songoni man ang ama namin si Ringo-Ringo. Mauliate Tuhan, nung alam sehat na sida, di paluasoali Tuhan, madala niya karyarina, ala ni pasu-pasu. Lam pasu-pasu mahasehaton niya man namion. Molo tung ikotoros do biba ng manjalani pangubatan. Hobar tu petunjuk ni dokter. Ala ni Tuhan, Leong madimana gugu laho madalani. Alay balga doasi ni roham siya sa luhuna. Sa kababahata buido do honommu. Patupa may hobar tulomo ni roham. Alay muloy ko pakyom mo portibion. Marhiti hamalon na ni leong mi marhiti dokter. Paso-paso may sa luhuna. Asabuhi si ko mulak kasehaton niya manami. Dalam mauliante di leo ko sa daina na makahulong imanay na nami buru si Regar. Atik pe maruki limana siya perdagingon ala jumulo di Joho iboto nasida. Lungud do rohana. Na so apala di patuduhod doi. Alay ala di bereng imana rikot ni holong e rohana. Tuama na hinaholongan na. Ala ni Tuhan. Paso-paso masudi nasida na maranggi na mariboto. Di ulaon. Di naujumulo di Joho. Iboto ni nasida. Paso-paso paparan na nauktininggal honna. Songoni manang ina namion. Lam mamasu-masu maho. Gabi ina na makahulongi. Bukan hanya sebagai istri, tapi sahabat yang sesungguhnya. Bagi amang si Ringo-Ringo. Lam pagwak pasu-pasu mabayang rumah tangga nasida. Akaya nakonna poparan na sa luhu na pasu-pasu Tuhan. Asa marhiti tabagugu. Tabahang sehaton ni nasida. Dumubi amanami si Ringo-Ringo. Atong rapoko manang bagason. Pasu-pasu matukan. Tong rapoko mahami sa luhut na di bagasan Kristus Yesus na makahulongi hami. Mauliate matuhad diho. Amen.